Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын эшшо 15 адямилэн коронавирусэз шараяськиз. Черен нюръяськонъя оперативной штаблэн кенешонэз ортчиз. Даур ТВ нимо нырысетӥез удмурт кылын интернет-канал ужзэ мытӥз. Сое кылдытӥз Богдан Анфиногенов. Гуртын пукыса но Удмурт йӧскалык театре вуыны луэ. Артистъёс онлайн спектакльёссэс учкыны ӵекто. Удмуртиын туннэ уй-нунал куспын эшшо 15 адямилэсь выль коронавирус инфекцизэ шараязы. Со сярысь элькунлэн тӧроез Александр Бречалов коронавирусэн нюръяськонъя оперативной штаблэн онлайн кенешоназ ивортӥз. Туннэ коронавирусэн нюръяськонъя оперативной штаблэн онлайн кенешонэз ортчиз. Элькун тӧро Александр Бречалов туннэ вуэм лыдпусъёсты шараяз. Уй-нунал куспын эшшо 15 адямилы выль коронавирус инфекци пуктэмын. Диагноз подтвердился у семи медицинских работников первой городской клинической больницы, которая сейчас закрыта на карантин, и четырёх пациентов этой же больницы. Из новых пациентов один житель посёлка Яр, который прибыл из Москвы, и три жителя Ижевска, один из которых ранее также был в Москве. Озьы та дырлы элькунын коронавирусэн черлан 42 учыръёс лабораториын зэматэмын. Ньыль адями йӧназ ни, 38-эз стационарын эмъясько. Вӧлмись через дугдытонын тужгес но пайдаёез амал — со дорын пукон. Та куронэз чакланы кулэ шаерамы улӥсьёслы. Тужгес но арлыдоослы, нуны ваёно нылкышноослы, сакыр диабетэн, сюлэм, ты висёнъёсын курадӟисьёслы. Мерлыко вотэсын нимысьтыз саклык висъяны курыса вазиськиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова но. Та висён азьын асьмеос ваньмы огкадесь, шуиз со. Кӧня асьмеос вазиськылӥм ог-огмылы утиськыны курыса, дорын пукыны курыса, куноосы ветлытэк. Жаляса верано, тросэз пелязы ӧз понэ та куронъёсты. Мынам туж куреме потэ, эшъёсы, утэ асьтэдыз. Асьме понна котькуд адями дуно. Асьмелы тӥ ваньды кулэ шудоесь но, тазаесь но. Со удмурт калыклэн азьлань улонэз но. Та дыре вирус вӧлмон интыосын ульчаосты суретъёсын пазяло. Сыӵе уж мынэ Глазкарын. Вераны кулэ, туннэ отын коронавирусэн черлан нырысетӥез учыр пусъемын. 56 аресъем кышномурт 1-тӥ оштолэзе Москваысь бертӥз. Соку ик кӧтыз висемен эмъяськонние вазиськиз. Но солэн синуситэн тодметъёсыз пусъемын вал. Кызьы тодмо луиз, кышномурт Москваын вахта амалэн ужа вылэм. Диагнозэз возьматэк, кышномуртлэн улон интыяз, озьы ик ветлэм интыостӥз дезинфекция ортчытӥзы. Соин кусып возем эмужасьёс но мукет адямиос нимаз интыямын. Та вакытэ Сарапулын но дезинфекция ортчыто. Нуналлы быдэ коронавирусэз алон вылысь подъездъёсты, остановкаосты, сюресъёсты суретъёсын пазяло. Озьы ик сузямын ни валтӥсь сквер, Кам шурлэн ярдурез. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Ватсалом на, Удмуртие Москва карысь но Москва улос вылысь, Санкт-Петербургысь вуись адямиос 14 нунал ӵоже одно ик доразы пукыны кулэ. Туннэ аэропортын Москваысь рейсэн вуэмъёслы Роспотребнадзорын ужасьёс нимысьтыз бланкъёс люкылӥзы. По данному постановлению, точнее, по номеру и дате выдачи, он может получить больничный лист без посещения больницы или поликлиники. Вот. Сегодня мы эту меру, значит, впервые обкатали. Будем отрабатывать технологию, стараться сделать её более удобную для пассажиров. Пассажиры отнеслись к введённым мерам с пониманием, то есть многие понимают, что это такое. Ну, кто-то был напряжённый, но в целом всё обошлось там без конфликтов. Кык арня кыстӥськись карантинын улон сярысь косэт гожтӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Ижкаре Москва но Питер палась вуэмъёслы Роспотребнадзорлэн йырдыт телефон линияз жингыртоно. Номерзэ адӟиськоды экранысь. Карантинъя куронъёсты палэнысь вуэмъёсын, соосын ӵош улӥсь адямиос но быдэсъяны кулэ. Со сяна, вируслэсь алямзэ кутон вылысь Глазкаре 17-тӥ оштолэзьысен, нош Ижевске, Воткинске, Сарапулэ но Можгае 20-тӥ оштолэзьысен пырыны-потыны уз луы. КПП-осын ваньмызлэсь ужкагазъёссэс эскерозы, лэзёзы та каръёсын улӥсьёсты, уже мынӥсьёсты но нимысьтыз службаосты гинэ. Анай капиталлы сертификатэн но 3 аресозь нылпиосын семьяослы юрттэт басьтон понна куриськонъёсты кутыны кутскизы. Соослы 3 толэзь ӵоже быдэн 5000 манетэн тыриськоз. Та уксёез басьтон понна Пенси фондлэн элькун ёзэтаз вазиськоно. Соку ик пусъём: Пенси фондэ лыктоно ӧвӧл, вазиськоно электрон услугаос пыр яке жингыртоно. Тодады вайто, та юрттэт сярысь ялӥз кун азьмурт. Уксё висъяськоз федерал центрысь, озьы бере, семьяе вуэм коньдон анай капиталысь куштэмын уз луы. Юрттэт чакламын семьяысь 3 аресозь котькуд нылпилы. Пенси фондын куриськонъёсты 4-тӥ коньывуонозь кутозы. Трос нылпиё семьяослы юрттэт сётон борды басьтӥзы элькунысь депутатъёс но. Соос «Поддержка» акци улсын округъёсазы улӥсьёслы юрттӥсько. Сиён-юон но мукет кулэ арбериос сёто секыт учыре шедем, ужтэк кылем, начар улӥсь семьяослы но арлыдоослы. Туннэ нуналлы акци улсын сиён-юонъёсын 1000-лэсь трос наборъёс кулэяськисьёслы вуттэмын ни. Сётӥськомы сиён-юонъёс, крупа, шуом, макаронъёс, сахарный песок, тушёнкаос, и сыӵе поддержкаен ми туннэ потӥськом калык борды. Но не только сыӵе поддержка лэсьтӥське, но и депутатъёс быгато просто кыӵе ке продуктовый наборъёс басьтыны, сётыны, и сыӵе уж туннэ мынэ. Коронавирусъя вылӥ дасьлыко режимлы луыса, трос калыкен субботникъёс Удмуртиын уз ортчытӥське, вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ярослав Семёнов пусйиз, утялтӥськозы ужтэк кылем адямиос. Соослы муниципал кылдытэтъёслэн предприятиосазы огдырлы ужан интыос кылдытозы. По краткосрочным трудовым договорам привлекают граждан, которые в силу различных обстоятельств сейчас нуждаются в работе. Количество граждан довольно большое, порядка 400 человек. В Ижевске это 250, в Можге 25, в Воткинске 40, в Сарапуле 40 и в Глазове 40. Это и мера поддержки, и мера, которая позволит нам привести в порядок наше муниципальное пространство. «Экология» йӧскалык ӵектослэн одӥгез валтӥсь люкетэз жуг-жагез интыянэн герӟаськемын. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов верамъя, шаермы азьын валтӥсь ужпум сылэ кылем-мылемъёсты кулэстон но жуг-жаг люкан ужез шонер радъян, сое переработкае келян. Та арын Удмуртия 5,5 сюрс выль контейнеръёс басьтыны кулэ. Соосты пуктылозы гуртъёсы но. Дэбес черкогурт та арын жуг-жаг люкан 31 площадка усьтыны чакла. Котькудаз быдэн куинь бекче кулэ луоз. Тани тань торги луиз ке дак, туэ милям план сётэмын, что пуктылоно шуса контейнерной площадка лэсьтоно. ДПТ-ен всё загородить тэмын, и твёрдая основа, плита или асфальт. Места учкылӥм ни, конечно, вот 31-лы, тылочем выльыськом, чтоб коркадъязы медамгес лу шуса. «Даур ТВ» нимо нырысетӥез удмурт кылын интернет-канал ужзэ мытӥз. Тодады вайтом, кылем ар пумын Богдан Анфиногенов «Признание» преми басьтӥз но «Даур ТВ» интернет-телеканал кылдытыны сертификат усьтӥз. 6 час ӵоже, то есть отын пӧртэм рубрикаос, шуом, улэп суредъёс, фильмъёс, ну, шуом, «Пускар» яке «Узы-боры» мон уже возьматӥ ни. Собере мультикъёс, например, удмурт кылын, 1 часлы мынам али люкаськиз материал, шуом, мультикъёсын. Клипъёс, крезьгур, со туала клипъёс, крезьгур ретро, со вашкала клипъёс, ну, вуж клипъёс. Вот, сыӵе пӧртэм-пӧртэм блокъёс. Оштолэзе потэм ньыль выпускъёсын учкисьёс удмурт кырӟасьёслэсь клипъёссэс, удмурт кылын маскаръяськонъёсты, удмурт ретро кырӟанъёслы клипъёсты учкизы ни. Азьланяз «Куара» огазеяськонлэн ӵектосэзлэсь видеолекциоссэ возьматозы. Та дыре вань контентсы вотэсысь басьтэмын. Но азьланяз выль авторской программаос лэсьтыны но малпало. Со ужлы Ижкарысь Эшъяськон юртын студия усьтозы. Отысь меӵак эфире потылозы. Со понна али 300 сюрс манет тыр ужан тӥрлыкъёс басьтыны чакламын. Музейёсын онлайн-экскурсиос, нош театръёсын онлайн-спектакльёс. Та дыре лулчеберет удысын ужасьёс учкисьёссэс ыштонтэм вылысь соосын интернет вотэс пыр герӟасько. Гуртын пукыса но Удмурт йӧскалык театре вуыны луэ, артистъёс онлайн-спектакльёссэс учкыны ӵекто. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Туннэ Удмурт йӧскалык театрлэн ӧсъёсыз пытсамын, но со уг ужа шуыса вераны шонертэм луоз. Спектакльёсты адӟыны луэ онлайн амалъя. Кельтӥды премьераез, дыр ӧй вал ветлыны театре, табере луонлык вань гуртысьтыды потатэк вуылыны Удмурт йӧскалык театре. Со понна кулэ компьютер но интернет гинэ. Вотэсысь адӟыны луэ удмурт но ӟуч кылын спектакльёсты. Кытчы ми вожъяськыса учкиськом вал тӥ шоры? Кудзэ свет вера зэмзэ. Удмурт йӧскалык театрлэн репертуарысьтыз берлоез возьматон — «Улон шудон» драма. Та спектакльлэн премьераез 2011-тӥ арын потӥз. Со ӵош дышетскись эшъёслэн историзы. Возьматон мур пуштросо но малпаськытӥсь луэ. Та вакытэ театр интернет вотэсэ ас архивысьтыз гожтыса кельтэм куд-ог спектакльёсыныз тодматэ. Онлайн амалэн архивысь спектакльёсты возьматыны кутским. Та дыре отчы пыртэмын ини удмурт кылын «Ӝегась зор» мелодрама, «Ватоз но гипноз» комедия, «Улон шудон» драма но ӟуч кылын «Художник и надежда» драма, но «Кто царёвну поцелует» выжыкыл. Озьы ик малпаськом на пыртыны мукет спектакльёсты. Матысь дыре эшшо куинь ужъёссэс ватсалозы на. Бадӟымъёслы дасям комедиос но драмаос сяна, покчиослы сӥзем возьматонъёс. Озьы ик пыртэмын луозы куд-ог концертъёсысь люкетъёс. Театрлэн репертуарез узыр ке но, жаляса верано, архиве ваньмыз кельтэмын ӧвӧл. Нуналлы быдэ интернетэ со ужъёсты поттыны уз пӧрмы. Мукет ласянь, та югдур элькун кивалтӥсьёслы валаны юрттӥз: спектакльёсты вылӥ ӟечлыко видеосы гожтыса кельтонлэн кулэлыкез бадӟым. Асьмеос всё-таки ӧжыт гожъяськомы. Архиве туж ӧжыт асьмелэсь ужмес кельтӥськомы. Со шонер ӧвӧл, тӥ со ужез кызьы ке но системногес-а, мар-а карыны кулэ. Со история. Асьмелэн город бадӟым ӧвӧл ук, миллионник ӧвӧл, соин ик спектакльёс кема уг луы асьмелэн. Соосыз вошъяны кулэ ӵем, чтобы зрительлы выль продукт кыӵе ке но предложить карыны шуыса. Соин ик спектакль куке репертуарысь кутском, сое одно ик записать карыса кельтыны кулэ. Шаерамы карантинъя югдур тупатскем бере, та ужлы одно ик саклык висъялозы, оскытӥзы лулчеберетъя элькун министерствоын. Театръёсысь спектакльёсты видеое гожтэм сяна, музейёсысь но адӟытонъёс, экскурсиос бордын рос-прос ужалозы. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Дорын пукон режим ялэм бӧрсьы бугрес луон кутскиз ёросъёсын. Отын мерлыко герӟетъёсысь бамъёсын пӧртэм акциос ортчыло. Елена Слесарева чакласа потӥз вотэс бамъёсты. Ми тӥ понна шутэтскон нуналъёстэк ужаськом, верало, кылсярысь, Яр ёросысь возёсъёсын ужасьёс. Соос огъя Россия акци борды итӥськизы. Куро дорын пукыны. Оскыто, гуртоос ваньмызлы тырмымон сиён дасялозы. Кто они? Люди в белых халатах, с усталостью на глазах, спасают жизни всей Родины абсолютно во всех городах. Нош эмчиослы аспӧртэм тау карон Можгаысь лулчеберетъя «Дубитель» юртлэн «Герои нашего времени» ӵектосаз. Татын соос мылкыд карисьёсты врачъёслы сӥзем кылбуръёс лыдӟыны куро. Нош Кияса ёросын Быдӟым ожысь геройёсты тодамы вайыны куро. Татысь кибашлыослэн юртсы «Мынам песянаелэн пӧзиез но пыдвылэз» акция ялӥз. Песянайёслэсь пужыоссэс кутыса, шунтӥсь арбери кылдытыны но туспуктэм келяны куро. Быдӟым ожын вормонлы сӥзем юбилейлы улэп адӟытон радъяло Кияса ёросысь ик мерлыко юрттэт сётонъя центрын. Татын ёросын улӥсьёслэсь оже пыриськем чыжы-выжыосынызы герӟаськем историосты, ужкагазъёсты, туспуктэмъёсты возьмало. Нош Алнаш ёросысь «Солнышко» нылпи садысь визьнодасьёс пиналъёс доразы мозмыса медам пуке шуыса нимысьтыз ролик дасязы. Табере нылъёс но пиос асьсэ воспитательёсынызы ӵош ик шудозы но, эктозы но. Алнашъёс ик, ёросысь кибашлыослэн юртсы, «Ваньмон дыр» яке «Время творить» вожвылъяськон ялӥз. Тужгес устозэ ужез оштолэзь пумын кузьымен пусъёзы. Татысь ик усточиос мастер-классъёс ортчыто, пӧртэм быгатонлыкъёслы дышето. Дышетон урокъёс радъя Башкириысь удмуртъёслэн центрзы но. Сегодня речь пойдёт об удмуртских перепечах. Удмуртские перепечи ещё называют маленькими солнышками. Перепеч дасяны юрттэм сяна, татын дышетозы вунэтэм ужлы но, пуклёлэсь мушмурт лэсьтыны. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Ӟечесь, ӟечесь! Ми нош ик шумпотыса пумитаськомы тӥледыз «Катар» студиямы. Можга ёросысь «Катар» студия но мылкыд карисьёслэсь дорын пукон вакытсэс пайдаё карыны ӵектэ. Нош огъяно ке, чурыт режим ялэмын ке но, уж шедьтыны, ог-оген кусып возьыны луэ. Ас вылазы возьмато акциосты радъясьёс. Лена Слесарева, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.